Saya nerapin ini dulu, bos saya marah-marah. Ah, kalau udah begitu caranya mah gua mau balik. Orang sabaran gua. Waduh, amat baik-baik. Lu pikirin. Nih. Dasar. Orang masalah kalau orang siap jangan buka. Ada apa sih kok rame-rame banget kayaknya tadi? Ada tamu? Ada, pulang lagi dia. Astaga, kok bisa sih, Po? Tadi kan saya disuruh ngepel, suruh bersih-bersih. Emang tangan saya 10, tangan saya 2. Ya ampun, astaga orang Po kan punya akal. Gimana sih caranya biar bisa kerja semua? Ih, bisa nyelamaran doang. Repot deh. Saya kan tuh tamu. Ya. Mau. Saya mah bos. Ya bos sih bos, saya kerjasamanya mana? Mentang-mentang ada pembantu. Ngapain saya gaji kalau kayak gitu? Gaji gope juga lo ngomong mulu. Gope tuh masih mending. Empok tuh punya penghasilan daripada kelalang keliling kampung dagang baju, ngeridis baju 2.000-2.000 lama dapet duitnya. Gope, lo ngomong mulu udah tadi. Bosan gue dengernya. Ya, kalau nggak mau bosen kerja ya udah nggak usah kerja. Ya udah, saya mau berhenti baik, nyari kerjaan lain. Ya nggak apa-apa, banyak yang ngantri mau kerja. Bener yang ngantri. Ya banyak lah. Ada berhenti baik. Ya banyak. Saya mah karena nggak tega aja punya teman nganggur. Assalamualaikum Bu Rita. Waalaikumsalam. Kok no ada yang nyariin? Utang udah digedein. Ya Bu. Ayo ibu ngapain datang ke sini? Tungguin aja di rumah. Kamunya kan janji-janji mulu lu sama saya, makanya saya samperin ke sini. Saya belum gajian. Kapan kamu gajiannya? Padahal saya datang dah tanggal 35 ke ibu. Mana ada tanggal 35? Gimana sih? Ada. Tanggal 3 atau tanggal 5? Ya tuh ngomong yang bener, tanggal 3 apa tanggal 5? Saya mah sekaligus baik ngomongnya, nggak mau berpilut. Ai, kamu mah janji-janji melulu, saya udah pusing nih ke kampung-kampung sini melulu. Ya Bu, tolongin saya lah. Oke deh, bulan ini saya tolongin, tapi kamu nganter ke rumahnya. Iya. Jangan sampai pokoknya tanggal 3 sama tanggal 5. Iya Bu, iya. Yang bener ya? Iya Bu. Ya, kalau kamu nggak sampai ke rumah saya samperin lagi kamu. Iya Bu. Udah, ya. Saya pulang dulu. Iya Bu, makasih ya Bu. Makanya Po, kalau kerja yang benar, biar bisa bayar utang, nggak mau berhenti lagi. Kan banyak hidup banyak utang, nggak mikir kerja males-malesan. Nah, ngomong mulu nih bos nih. Udah saya minta gajian lah, saya mau berhenti bayar, domelin mulu. Kerja mau kerja, domel-domelin. Ya udah sih, bulan besok. Tuh kan, bulan besok. Apa sih mah bulan besok mah? Ya kan saya mah gaji juga sesuai kerjaan Mpok. Hah, pusing gue punya bos pelit banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa lagi nih Pak RT? Ya, Ibu. Saya mah kalau udah ngeliat RT bawa-bawa buku kayak males banget dah, ujung-ujungnya minta duit. Kan kita ada kegiatan tanpa ada uang kan nggak berjalan Bu. Ya, tapi kan Bapak selalu mintanya sama masyarakat, lu minta sumbangan kan? Ya iyalah, masa kan kemarin aja sumbangan 17-an tuh, apaan ngombalnya cuma kayak gitu doang, makan kerupuk doang. Ya mau masa kan ada balap karung Bu, sama tali tambang. Ya elah, balap karung berapa duit sih? Karung 2.000 itu juga mungkin boleh minta kali karungnya juga. Hadiahnya cuma gelas doang 10.000. Ah, 2.000 satu kan hadiahnya berapa? Ya elah. Terus sekarang mau minta apa lagi Pak RT? Ini kan kita mau ada kegiatan gotong royong nih hari Minggu, ya kan? Ya saya minta sumbangannya buat minumnya atau kuenya. Kok rajin banget sih Pak RT mintanya ke saya mulu? Iya, sampai ke tempat lain sama bos, saya juga minta. Enggak, saya sering banget dah kalau kantor RT bawa buku sumbangan, tas sumbangan. Kebanyakan sumbangan realisasinya nggak ada. Ya, Sampah banyak numpuk. Segala pos kamling juga nggak ada orang yang jagain. Sekarang gotong royong segala mintanya kesini lagi aja. Ya kan itu baru kelihatan ibu aja. Ya kan saya ngeliat yang keadaan dong Pak RT. Satpam RT itu ada tiap malam. Saya nggak ngeliat. Yang saya tahu RT kesini minta duit, minta duit, minta duit sama warga. Ya, itu kan emang tugas saya. Ya masa tugas RT minta duit aja, giliran ada sumbangan apa, mana realisasinya nggak Ya, pernah ada. Ada pembukuannya bu, pengeluarannya ada, saya catetin bu. Ya kan bisa aja namanya pembukuan kan bisa dioret-oret. Ya elah sekarang apa sih Pak RT nggak bisa dikadalin lah. Saya udah tahu lah. Sekarang ibu mau ngasih apa enggak nih? Pak RT pengen balik bae sono lah. Mau bakalan dikasih. Mereki. Ya elah, orang susah ngerti apa sih, ngerti ngutang dong juga segala apa baik dong. Gimana bu, ngasih nggak ini? Ya udah tuh dah kalau kayak gitu, berhubung sama orang yang baik. Kalau sumbangan sih ya udahlah kalau buat sumbangan mah. Tuh Pak RT, saya nyumbang. Tulis nama saya. Cuma 2.000. Ya kan Nggak tambahnya lagi apa ini? Ya beli dapat apa ini? Ya udah. Aku agak Ini ada nih 1.000 lagi tuh. Namanya bakal permennya. Yang penting kan intinya nyumbang. Iya sih, ya, tapi kalau gini ya dapat duit. Itu saya ya. Ya udah Pak RT, dan balik lagi ya Pak RT. Iya, udahlah. Ntar uang saya habis lagi minta sumbangan mulu. Kasih kerjanya minta sumbangan dong. Ih, makan uang rakyat aja realisasinya nggak ada. 3.000 ya. Apa sih jam sekarang 3.000 ya? Banget itu orang lah. Udah. Aduh, ngantuk banget. Kok maaf kok. Tuh, kayaknya masih kotor kok itu tuh. Kaki, basah banget. Oh ya, jagain soalnya. Ngantuk banget kok, habis aku tidur. Udah amat kan, tidur sono. Orang apa dia injek, ini harus bersih. Minyak mulu. Kok, Lala, kok, buset deh dia ngorok. Kok, bangun nih, katanya mau mancing. Kok, Lala. Kok, udah ngepelnya. Ngepel apa? Tadi kan saya nyuruh ngepel kok. Bukannya ngepel, mancing. Nih, sering bajuran nih, sering hati nih. Berarti saya ngimpi ya tadi. Ngimpi apa emang? Enak banget kok, saya ngimpi jadi bos, kok jadi bawahan saya. Enak orang itu banget sih jadi bos. Sudah mau nggak jadi orang kaya? Ya kali be, tapi bersyukur sih alhamdulillah bagian ngimpi-ngimpi dia lumayan jadi bos. Ya kan, udah, kapannya mimpi saya jadi benar? Ayo mancing yuk. Mancing cara alasannya balik lagi ke awal dulu. Ya, mancing. Kok ngepelnya di situ aja ya? Ora. Apa? Lama-lama. Kulina berisik banget di sini. Tanggal 35 saya bujongan ada tanggal 35. Gue ketawa sih. Ngomongin sampah sih. Hah? Langsung dikadalin lah. Saya udah tahu lah. Ibu mau masuk apa enggak nih? Hah? Oke. Pemerintah, lanjutin pemerintah. RT. RT ngapain? Cut. Iya, tapi kalau gini ya. Bu, itu salah ya. Pak Lala, Pak Rita, mesti ngepel tadi, pengen ngepel.